muchachos, llegó el gran día, tiene que arrancar el Astra. Tenemos el escape completo de Zone Escape para colocarle. Ya tenemos el motor armado, el auto se llevó el electricista porque no le encontrábamos el problema de que no le iba a chipar la bujía. ¿O no, gordo? ¿Problema eléctrico, gordo? Tenía un problema eléctrico y nos volvió puto, pero bueno, el electricista lo solucionó. Así Habla por vos. ¿Eh? Habla por vos. ¡Ay, papi, habla por vos! Tenemos que hacerle la admisión. Tengo una pregunta. ¿Qué? ¿Vas a poner el escape de empezar de atrás o desde acá? ¿Desde la admisión? Desde la admisión. Sí. Tenemos que hacerle todo lo que es, ¿cómo se llama? La admisión directa con el filtro. Tenemos que colocarle el escape hasta atrás y vamos a corroborar un par de cositas más y le vamos a estar dando marcha. A ver. Como ronronea. A ver si anda todo. Porque esta es una caja de Pandora, hermano. Así que bueno, en este video tiene que arrancar el auto. Lo van a escuchar después de mucho tiempo que lo pidieron, volvió. Así que vamos a poder subir contenido de este. Tenemos el escape acá completo, eso es un escape de adelante hasta atrás, por algo completo. Ahí tiene el otro gordo, el múltiple ya está puesto. Lo primero es conseguir dos blones para acá. Con esto vamos a estar alargando lo que es la admisión. Acá tenemos filtro. Vamos a estar usando esto por ahora para poder probarlo. Después se va a ver cómo se lo deja. Tenemos un calquito de Zone Escape. Tenemos un llavero, este debe ser para ir adelante, lo que va colgado en el paragolpe. Y tenemos la remera y un barbijo. Y así está por delante, Zone Escape. Y acá un loguito como el de Gas Monkey. Así que bueno, vamos a estar pasando a colocar esto y viendo cómo suena toda la bola. ¿Qué le iba a decir? Suspendemos, muchachos, no tengo bulones para el escape. No hay bulones. Zone Escape nos lo dio hace un tiempito el escape. No le pudimos hacer el video porque no arrancaba. Así que mil disculpas, Zone Escape. El video prometido es deuda. Pero bueno, recién ahora pudimos solucionar lo eléctrico. Necesito tuerca. No hay nada. Tengo pocos bulones, chicos, tuerca. ¿Y todo lo que están ahí? Vale. Todo lo que están acá arriba. ¿Dónde? Ahí. No hay bulones, no encuentro. Me cago. No, ese no llega. Ese es corto. Miren. ¡Ay! Miren, gurises. ¿No? No, para mí. Esta para mí. No te entra, gordo. Es Es mi XL. talla. Es XL. Y bueno, es mi talla. Zone Escape, lo van a tener en la descripción. Todo tipo de escape. Ustedes se lo piden, él lo tiene. Muy buenos precios, así que ya saben. Ahora lo van a escuchar sonar. Zone Escape en la descripción del video. Y arranca, cuidado. Tiene que arrancar, papi. Filtro de nata también le estuvimos cambiando. Así que bueno, se sacó toda la nata, se puso nata limpia, se cambió filtro. Va lindo, va poquito, va lindo. Hoy tendría que estar arrancando y ronroneando el Astra. Vamos a ver si puede llegar a tener alguna avería o algo más, pero Vamos a probar, vamos a probar. vamos a probar. Vamos a estar cortando el escape ahí para hacerle la unión. Vamos a tener que hacer la magia, así que ahora, si este video lo mira Ciro, a mí me va a ver soldar Ciro. Mirá, Ciro. Oh, Ciro. Ciro Constantino. Mirá, es la única tuerca. Bueno, va a pesar más que el auto, pero bueno. ¿Para qué? Después la cambiamos. Ahora sí, la parte añadida. Y bueno, vamos a pegar unos moquitos, lo vamos a soldar y ya lo vamos a estar reprobando. Después, como le comenté, vamos a estar haciendo la admisión y lo más seguro que la estemos tirando por acá. Tenemos que ponerle el cobertor de correa, ver el tema taco que estaba un poco jodido. Y bueno, ya tendría que estar dando marcha. Tenemos que purgar el sistema porque tiene el portatermostato, el termostato nuevo, el sensor de rotación del cigüeñal está nuevo, los inyectores se le limpió los 4, el alternador se lo hizo hacer nuevo, los rodamientos, todo. Bueno, inyectores limpio, la mariposa esto se la limpió todita. ¿Qué más tiene? Y bueno, alguna cosita más que me olvido y también se le hicieron. Para que no dé falla, se lo llevó el electricista para que le controle todo eso. Puede llegar a estar jodiendo algo más, lo vamos a llevar a volver al electricista. Y hay que acomodarle un poco, prolijarle todo lo que es las luces y esas cosas, así queda bien la instalación. Adentro lo que es el cierre centralizado le anda, lo que es para mover los espejos y todo eso le anda. Y hay un montón de cosas que le está funcionando. Y bueno, de a poquito lo vamos a ir prolijando en el canal, ¿o no, muchacho? No vale. ¿Vos qué opinás, gordo? Lo mejor que tiene el auto es esta soldadura. Hijo de una gran 7. De a poquito lo vamos a ir avanzando. Hay que hacerle una lavada de cara, un cambio de estética. Que está bastante caído, pero bueno, ya lo vamos a ir mejorando. Así que hay que ver si arranca, si ronronea, qué pasa. Pero no, el motor es... ¿Me sí. la giran? El motor se le hizo, el motor nuevo, escape completo hasta atrás. Bueno, inyector limpio, ahora le estoy por comprar la bujía, todo nuevo, cable. Y bueno, tendría que andar, después vamos a ver el tema de los tacos, habría que prolijar un poco el vano, los cables y ya. En mecánica estaríamos bien. Amortiguadores, tiene buen amortiguador, el Enrique se lo había cambiado, no tiene casi nada de uso. Tiene unos Acedelco, creo, que andan re bien. La amortiguación está bien. Y bueno, de a poquito lo vamos a ir viendo. ¿Cierto con el escape? Ah, cierto. No me hace masa y la recalcada con... ¡Ciro! Mirá, mirá, ahí lo tenés, ahí lo tenés. ¡Recate, gorda! Yo no te muestro eso, Ciro, pero mirá, mirá, mirá. Bueno, muchachos, va quedando el escape con las gomitas puestas.
Va para atrás, para atrás, para atrás, para atrás, para atrás. Sigue con las otras dos gomitas. ¡Me tiraste! Bueno, ahí tiene la brida con la punta. Y va para atrás, para atrás, para atrás, para atrás. Y ahí sale la colita. La que te comí, papi. Bueno, ahí quedó completo el escape de Zone Escape. Así que, bueno, muchísimas gracias, Zone. Van a tener en la descripción si le quieren comprar todos los links y las cosas de ellos. Ahí va para adelante, para adelante, para adelante. Y bueno, de arriba le vamos a estar mostrando el múltiple, que la verdad que quedó muy bien. Así que tenemos escape completo hasta atrás. Y bueno, si quieren comprarle algo a Zone, tienen toda la descripción. Ya se pone el corte la portátil. Y acá está el múltiple. Gruesito como la del Nico. Así que bueno, múltiple escape completo, eso ya está. Vamos a pasar a hacer la admisión, así le podemos dar marcha tranquilo. Esto el cañete con el filtro grande. Necesitamos el cañete, tenemos lo que estábamos usando en el 33, no, en el 47. Vamos a estar usando este filtro cónico y esto. Tenemos que sacarle ¿cómo se llama esto? La manguera. Y de acá tenemos que alargarlo un poquito porque si no nos toca la correa de distribución. Y esto ya estaría andando. Acá está el otro. ¡Déjalo para allá, Nico! Estamos pensando seriamente en cortarle el capó y dejarlo para arriba así chupa aire fresco. No, para que vean, mirá, mostrar el borde. Así como lo teníamos en el 47 y no nos da. Vieron que nos va a tocar todo. Esto vamos a tener que dejarlo. ¿Dónde te gusta más agua? Ahí. Por Sí, ahí no. hay que cuidar los cables del canister y todo eso. Sí, ahí no molesta nada, mira. Ahí pasa como chiquito. También la cinta métrica, Nico. Tenemos caño de inox para alargarlo un poquitito y que no nos toque acá. Hay que buscar la parte más prolija. Y después, bueno, este capaz para no tirarle todos los gases a la admisión de acá. Viste que va de acá a la cosa. Capaz le tiro un recuperador de gases nomás, no sé. Podríamos ponerlo por acá. Inclinadito acá, mira. Viste que tira los gases y te lo manda a la admisión, pero qué sé yo. Acá lo vamos a poner, boludo. Ponemos ahí uno de los que tenemos. Inclinadito ahí, boludo. Espérame, Nico. Creo que tenemos alguno del 47 usado, ¿no? Si no, acá tenemos algunos. Mirá, acá tenemos algunos para terminar, le compramos un filtrito y ya está. 3 centímetros hay que agregarlo de caño, me parece. ¿Esto lo cortaste vos? Ay, No, papá. más no. 5. 5. Vamos a agregar un poquito más. De última, embutimos mal la abrazadera esa, la 5 manguera. centímetros de caño. Sí, con 5 sí, porque esto después se desplaza para acá. 5. Toti, estaría lindo con esas, las FTX azules, ¿no? ¿Para qué? Sí, bueno, comprala. No, viste que siempre alguno se puede llegar a jugar. ¿Te pensás que voy a comprar? Sí, seguramente. Pero esta es FTX, boludo. Ah, sí. FT. Como que viste que acá tenés luz, acá tenés sombra, acá tenés luz, me está molestando. ¡Me está molestando! Me apaga la máquina, me apaga la cosa, así que Nico. La máscara me apaga, boludo. Esto lo soluciona en un santiamento. Ahí le saca el bodoque. Oh, no me va a sacar el bodoque. ¿Cómo anduvo el reboquero? Lo revocamos nosotros, mirá. Ni bien clava penita dejando. Y si lo clavó en el caño de la ventana, lo clavó. Y si se va a caer el reboque. A ver, no sé nada, afuera te recaga eso. A ver. ¿Ya le vamos a poner la cortina? Está, papi. En la ventana te clavó. Agarra ya. Soluciones radialeras, ahora se nos prende fuego. Che, no, ¿tienen una friselina negra o algo? Es lo que había, mano. Acá. Estoy tapando, boludo. Mira si me llevo a caer ahí que me saca. Ahí está. Se me es peor ahora. Y bueno, pero para la máscara me funciona, boludo. Bueno. Si no me apaga la máscara de soldar. No me le pegaron una sopleteada, Nico. Ah, pero si prendo el compresor. No pasa nada, prendelo más tarde. Tenga miedo que no patea. Se viene admisión directa hecha por Radialero en 15 minutos. Con requechos. No, pero tendría que andar re bien. No vale que va a andar. Tendría que andar funcional. Que no va a andar. ¿Qué no va a andar, papi? No va a andar. Lo que sí que me gustaría una FTX, si alguno se copa ahí que le sobró. ¿Qué le sobró? ¿Que le va a poner 3 kilos de presión al turbo? No, pero viste que se puede llegar a rajar. Y si viene a caballo regalado, no se le mira los dientes. Mira si llega a venir una de arriba. Ay, se me quebró. Bueno, cuando lo podamos soldar, seguimos. ¿Te acordás cuando grababa así, gordo? Bueno, cuando podamos, seguimos. Cuando podamos, seguimos. Me cago en la voz. Tía, tío. ¡Cajeta! Cajeta le quedó ahí el caño. Boludo, si está todo mal machucado, no te van a enderezar. Bueno, vamos a ver si queda lindo. Opinen ustedes en los comentarios, si no voy a tener que hacerle otro y cambiarlo para que quede un poquito mejor. La idea es conseguir una buena manguera, cambiar esta para probarlo ahora nomás. Conseguir una buena manguera de esta y acá capaz lo sacamos con el caño que tenemos nomás y una 45 así, paca, y le ponemos el filtro aquel. Pero con algo que no tenga tanta costura, poner que tenga una o dos soldaduras y que esté bien. Un quiebre a un par de grados ahí, chao. Así nos queda mucho más prolijo. Esto lo vamos a hacer ahora para probar. Vamos a probar a ver si anda bien, boludo. Aparte, mirá, me olvidé que había cargado el tubo con oxígeno, con dióxido de carbono y ya se me contaminó. Así que el tubo de oxígeno, el tubo de argón ya medio que estamos. Ese no puedo usarlo con esa soldadura. Estamos cagados. Así que cagados. Ahí me sigue un tubo, ¿no? Si saben son de acá de la zona y saben alguno que tenga algún tubo de Colón, Entre Ríos, acá de Villa. Tubo virgen. No, pero de Villa Lisa, San José o
O acá alrededor o ¿Dónde concesión. están los tubos? ¿Dónde están? Pero hay que poner toda la papota. ¿Cuánto sale un tubo? No sé cuánto me habían pasado una vez, como 18.000 pesos por un tubo. Ay, ay, ay. Che, bueno, escuchame. Sí, ahora vamos a probar así, es funcional. Y esta la vamos a cambiar para prevenir. Capaz la tiramos ahí, acá nomás. ¡Ay! Y fue aquel que me grabó a mí. Me faltan bandulines acá. Sí. Es arisco con la cola, boludo, no la presta. Según a quién. ¿Contra la pared o qué? Pero vos también has comido carne chancho, manso peligroso, vos. ¿Aquel? Vos. Que no se te va a andar arrastrando el culo contra la pared si vos sos más peligroso que... Ahora le tengo que cortar todo. Entra medio gordo, ¿viste? Mira cómo va a quedar esto, papi. A ver. Sí, te va a quedar bien. Yo no sé si lo voy a cambiar, Agarra el canister. El loco aprendió una palabra y la tira todo, diga. El canister. Che, poné la abrazadera, boludo. ¡Son escape, papi! De vuelta le pedimos disculpas porque tardamos una banda, el auto no andaba, pero bueno, el video está. Ahora vamos a escuchar cómo suena. Ahora vamos a estar escuchando cómo suena. ¿Cómo suena esa perrita? ¿Te digo cómo suena? Bueno. Corta. ¿Está? A ver. No, me lo va a romper, culiao. Y después le tenemos que hacer una base, gordo. Ahí. ¿A cuál le podemos tirar una base? A este bulón acá del... Pero no puedo soltar inoxidable, gorda, así que va a tener que quedar así queríamos hacer una base, el bulón ese, el alternador para acá. por el momento va a quedar así. Pero y un poquito... no, sí, capaz lo modificamos. Ahí no molestaría nada. No, ahí ponle. ¿Arrancará o no arrancará? Vaya dejándolo en los comentarios, a ver qué opinan. Ven, tenemos que conseguirle esta manguera acá también. Manguera del venteo. A ver, ¿arranca o no arranca? Déjenlo en los comentarios, que ya se lo probamos. A ver, ¿dónde decís? Ahí. Este para sacar el bulón del taco, todo. Me convence, ¿Bónico? La manguera que ¿Está pase bien? por acá abajo. Tenés que comprar un metro de manguera y... No, comprá 50 centímetros, 60. Que Manguera, que llegue hasta acá. 24, 25 de diámetro interior. Ujú. ¿Y esta? ¿También es lo mismo? Ah, cierto. Sí, está no, bien. podríamos tirar para allá. Y esta tenés que comprar esta acá. Esa viene el codito. Y lo que habría que chequear es que esta valvulita esté andando. Que eso no lo chequeé. ¿Cómo se chequea eso? Hay que sacarlo y soplarlo si pasa aire para allá. ¿Cómo era la válvula esa? La PCB, me parece que era. La del canister. No, boludo. ¿Le llegó la hora? ¿Lo vamos a dar marcha, papi? Vamos a tener el empacho primero a ver qué... ¿Cómo? ¿Qué dijo? Vamos a subir el pacho. ¿Acá? No sé si, tenelo vos, ¿cómo es? No, pero tiene que tener el cliente. Bueno. ¿Cómo era eso? Ahí, 3 coditos. Si tiene 3, Ahí va. 1, 2. ¿Toca? No toca. No toca. No Va a arrancar. Va a arrancar. ¿Y si toca tan pachado? ¿Y si toda la vez tiene el mismo largo el codo, boludo? Son unos chamuilleros. No. Va a arrancar, va a arrancar. ¿Quién le da? Va a arrancar, muchacho, el empacho lo dice. A ver, ¿Le doy? dale nomás. Vení, gordo, corrobora todo. El agua, boludo, a ver si cómo estamos del agua. Yo no me acuerdo cómo estábamos del agua. Del agua, vamos a echar un poquito más y... Echamos un poquito más refrigerante y ya estamos. A ver qué pinta. A ver. Pará. En nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo, amén. Arrancá, hijo de una gran... ¿Nada nuevo? No sé. Dale, a ver qué hace. Dale. ¿Anda o no anda? Te dije que no estaba empachado. Debe tener unos sensores capaz ahí, taca, pero... ¿Sabes cómo hacer ese escape, papá? ¡El paso a paso, aceleralo! Para. Se paró. Esta baja la batería. Sí. Esto ponerle mito. Hay que ponerle mito. Batería media muerta, así que baterías mito. ¿Vale? Baterías mito, por favor. A ver, son escape, ¿cómo anda? Ronronea como un gatito. Mirá, gordo, ¿qué le pasa? ¿Tiene agua? ¿Nos ponía un poco de agua? ¿Por? Normal, no sé. Ya no vamos a dar cuenta que dejarlo que caliente. A ver, ¿qué pasa? Acelerar un poquito. Poquito. ¡Pare! Acelerarlo un poquito. A ver, dale un poquito. Dale un poquito. Suena lindo cuando lo tengamos. ¿Va a parar? Cuando lo tengamos ratito más en marcha, que purgue y eso, lo vemos.
Muchachos, ahí lo fuimos a probar. ¡Anda, cañón! Mostrale, gordo. Mostrale, gordo. Lo que es bujía y cable, no sé cómo anda porque está todo requechado. Mañana vamos a ir a conseguir. ¿Lo ves? ¿Se ve ahí? A ver, mirá cómo pierde, mirá cómo pierde. Ponele allá el desonizador, a ver. Mirá cómo pierde corriente. Y así todo anda igual. Dale, a ver. Dale un poquito. Dale un poquito. Listo. Ahí lo fuimos a probar. Empuja re lindo, anda todo bien. Ahora tenemos que ponerle cable y bujía nueva, controlarle algunas cosas. Y hay unos sensores que no nos están andando bien. Que, bueno, el paso a paso que lo tenemos desconectado. Y algún que otro sensor para que el auto quede bien parejito. Pero ahora la parte... Cambiando los cables tiene que mejorar porque lo está perdiendo chispa a los 4. Ahí no sé si escucharon, pero bueno, vamos a cambiar todos los cables, bujía. Y le vamos a conseguir las mangueras, eso se está enchastrando todo. Vamos a probarlo. ¿Probalo? Vamos. ¿Qué crees que se maneje? Sí. Pero va a haber que poner algo acá, boludo, sí o sí. Vamos a ponerle algo ahí. Porque está tal. Pero no lo puedo tapar fijo eso. Pero bueno, vemos, ahora yo mañana le consigo. Así que viene bastante lindo. Acelerámelo un poquito, poquito. Aceleralo un poquito. ¿Listo? Son un escape, papá. De adentro se escucha hermoso. Lo que es el electro ahí prende. Está prendido. Tenemos que emprolijar todo, obviamente, pero lo funcional ya está. Hay que ponerle la tapa, el cobertor, falta. El electro prende, así que vamos bien. Vamos a ir a probarlo, a ver qué hace. Yo te grabo de afuera a ver cómo sale y cómo se escucha. Vayan ustedes dos. Vamos a ver cómo quedaron las cajas. Vamos a ver cómo quedó la caja también. Tráelo, subí, vamos, vayan. A ver. Dale, como robado nomás. Ah, y ese ruidito que escuchan es el estirador de correa que le vamos a adaptar el nuevo. Porque tenemos que hacer una cosita ahí con el Gord. Pero bueno, ya en breve lo voy a dejar de hacer. Lo importante es que ya tenemos auto para movernos. Chao, hasta mañana. Importante que nos vamos a poder mover en el auto ahora. Ya es un gran paso. Anda, muchachos. Bueno, como les contaba, mañana voy a conseguirle todas las cosas. Después lo voy a ir grabando mientras lo pongo nomás. Y cuando hagamos otro video les voy a mostrar todo colocadito, cómo lo colocamos. Y hay que afinar algunas cosas, llevarlo de vuelta al electricista porque tiene un par de cositas ahí en el tablero para corregir. Hay unos sensores que los tiene que ver, pero bueno. Nosotros lo habíamos hecho el motor. Bueno, no sé si se ve, yo le dejo una toma de fondo del campo ya por si le gusta. Nosotros lo hicimos todo el motor, lo armamos y no arrancaba. Se lo llevamos al electricista, el electricista lo hizo arrancar y todo. Y dijo, bueno, que lubrique, que pase bien el agua, todo, termino de armar. Cuando esté todo ok, mira ahí viene la bielita. Cuando esté todo ok me lo vuelven a traer. Así que en breve ahora que lubrique, arriba ya lubrica recontra bien. El termostato anda, prende el electro. Ahora se lo vamos a volver a llevar a que lo corrija todo. Va paseando, no lo quiero acelerar ni nada, está nuevo. Vení mi vida, Yapel, acá están los dos hermanitos, mirá cómo juega. Todos los que preguntan por el Yapel y por la biela, acá están. Vení Yapel, no seas tímido. Vení que toda la gente te quiere a vos también. ¿Viste? Que no te vamos a cuidar a vos. Acá los tienen. Ya tenemos auto para grabar y para salir. Para no mojarnos, yendo a trabajar. Hasta una rima te dice. Bueno, el tema del sensor, mirá. Ahí queda acelerado. Y el motor de arranque lo vamos a tener que sacar y ver si lo podemos reparar nosotros o llevar a reparar. Porque está un poquito... En un próximo video vamos a tener que sacar el arranque. Prendió el electro y se paró porque la dejaste muy bajo, boludo. Y no tiene paso a paso. Mirá, fíjate cómo hace. Ah, no puedo apagar el electro. No puedo apagar el electro. El electro va a apagar cuando baje la temperatura. Che, bueno. Ya, para la próxima vas a tener que poner esa manguera. Esta. Uy, la acá. ¡Ay, la guampa! Esta. Ahí está, ahí paró. Bueno. Y vamos a ver si lo reparamos nosotros y si no, bueno, ya lo dejamos acá y que alguien más lo haga. ¿Qué se rompió? Ah, el motor El arranque, boludo. Manguerita, Y manguerita cambiamos acá. los cables. Esta igual viste que va a la admisión. Sí, Mucho no, si la querés acá la volvemos a poner Pero acá. no, hay vamos, problema. yo tengo ganas de hacerle acá. Prende nomás. Prendé de vuelta, culiao. ¿Y los cables? Los cables, ¿Termostato anda bujía. bien? ¿Ya vieron?
¿Qué más? El electro prende en 90, baja y eso Igual, anda todo. después capaz lo emprolijamos, estos cables que lo ven todos roñosos, fiero así. Sí, eso se lo da el electricista, te lo hace. Te lo Después- deja todo como lo dejó acá. boludo, todo Después, prolijo. miren cómo lo dejó prolijo acá. Después lo va a volver a hacer lo mismo, así que... ¿Qué más? Eso. Y bueno, poner la batería, La emprolijar. selectora quedó joya, boludo. Un poquito de... Gotea la de hidráulico. Ajá. Ajá. Hidráulico no, ATF a la caja un poquito más. ATF, Y después revisar todo lo que es tren delantero. porque... No me acuerdo cómo lo habíamos dejado, si todo... Creo que habíamos apretado medio, no sé si provisorio. ya hay que sacar, no sé si ya vas a comprar los tacos para sacar y Sí, vamos a cambiar ver. los tacos. De última, Y poner esta tapa. antes de poner la tapa, compro los tacos y lo ponemos y hacemos todo lo de una. Ya le cambiamos el estirador. Sí, habría que hacerlo todo de una. Poner Sí. el estirador nuevo. Aflojarlo un poquito porque me quedó un poquito Ah, yo estaba tensa. diciendo ahí que hay un ruidito a coso, que así Sí, pero habría que darle marcha sin la polibé, porque me parece que o es... Creo que la polivela. Me parece que es el compresor del aire, creo. Puede ser, sí. Y o bueno, el... Ah, no, vos le cambiaste los bolilleros al sí, alternador. el alternador ahí lo estuvimos probando con el medidor, todo carga en 13.8 más o menos, O es está cargando esta, bien. la del estirador de la polibé, o es esta. Así Una que, de dos. mirá, fíjate cuánto está la temperatura. Che, Escuchame. para que pare. Bueno, ¿Motor armado? que el electromecánico te haga todo el resto. Que Pará, funcione que todo. para. ¡Parate, che! ¡Pará, cachetudo, hijo de mí! ¿Eh? Ah, está 90. Ah, lo que pasa es que sube y lo vuelve a prender. Che, entonces falta llevarlo al electromecánico, tenemos que sacarle el taco, el coso de la poli B, ponerle la manguera, ponerle eso, tenemos que ponerle ATS a la caja, tenemos que sacar el motor de arranque y que quede más, porque el Enrique siempre estuvo pesado, nunca lo hizo andar, Siempre boludo. estuvo pesado, no sé por qué. A ver, dale marcha, Nico. No, no va a arrancar. Porque la batería está cargada y todo, y el motor que está pesado no es porque está cero. Es el arranque el que está gediendo. Y cuando lo llevamos al electromecánico le dio marcha y dijo, ¿viste? No, fuiste. Es el arranque, Sacalo con Tato. Sí. el arranque está agarradísimo. El escape Vamos. quedó joya, boludo. ¿Viste Vamos cómo a- suena cuando empareja? Sí, vamos a probar una vez más el escape, lo vemos y... ¿Vamos a arrancarlo? Así lo despedimos porque tanto tiempo que lo quisieron tener en marcha. ¿O no, Nico? ¡Disfrutá, mamá, lo querés! ¡Vamos, papi! ¡Yo lo quiero culiar! Así te voy a dar. Y te voy a agarrar de la verija adelante. Esperá que le saco el freno, man. Para emprolijarle, para emprolijarle y dejarlo lindo, hay 1000 cosas. Así que contenido para el canal van a tener. Donde vos lo mires tiene un detalle, así que vamos a ver si... Ah, bueno, vamos a ver si lo empezamos a emprolijar todo. Así que todo lo que preguntaban por el Astra, acá está, no estaba abandonado, ya contamos que estuvo como 4 meses sin ir al electricista. Y bueno, ahí está. Dale. Escúchame, A ver si arranca. escúchame. No pidan el 12 porque está para arreglar, no es para el canal. Listo, el gordo arregla auto, está para arreglar. Sí, sí que se avivó, si no esto nos anda pidiendo el 12. ¡Soltale, freno a mano! Pon en contacto y tiralo ya para adentro. ¡Dale! Motor de arranque en breve. ¡Aceleralo! A ver cómo suena. ¡Ay, nomás, está nuevo, Julián! ¿Está nuevo? ¿Está nuevo? Ah, le decía que tiene alguna fallita al tablero que las tiene que sacar el coso. El electromecánico. Eso debe ser del gasolero. Muchacho, la de arriba. Es como el asterisco Que te y- comí. ¿De qué? Porque la busqué en internet y no la encontré. Parece una batería. ¿Y la luz del tablero le anda? No vale, Oh. anda todo. Lo vamos a llevar al electricista que le corrija eso y ya lo vamos a ir mostrando en todos los videos. Mirá. A ver el espejo, anda. Sí, anda, mirá. Muévelo. Ah, vale. Ña. Aquel también, mirá. Dale. Anda y touch. Escúchame, ¿dónde lo dejo? ¿Y me lo llevo para casa? No, mentira, dejarlo allá para arrancarlo después. ¿Ahí en este lado? Allá donde estaba ahí. Ah, bájale, capó. Bajale, Nico. Levantá. ¿Vieron? Mirá. Para emprolijar hay un montón, así que acá tenemos trabajo. Dale nomás. Vamos, volvió el Astra, estoy re chocho. ¡Ay! Te agarro, sí, te taladro el ojete. Te taladro el ojete. A ver. Tenemos el Astra, le medimos el empacho.
Ahí nomás, ahí nomás. ¿Dónde lo vas a dejar, gordo, cajetudo? Y ahí pues tengo que pasar con los otros autos, boludo. Ah, ¿qué te pareció a vos, mi vida, mi chiquita? Oh, ¿qué te pareció? Che, entonces, bueno, un gran avance para el canal. Ya tenemos otro auto más sumado para seguir armando. Esto vamos a dejar todo medio desconectado, así por las dudas. Tienen que chequear la vuelta del electricista. Capaz si lo ven unos días menos, no los ven por unos días porque lo vamos a llevar. Pero igual le vamos a ir contando todo, así que... ¿Qué te iba a decir? Este está para arreglar, es un compañero. Así que en breve sale. El gordo está arreglando auto. Che, escúchame. Entonces, ¿estaríamos? ¡Ay! Vamos a hacerla. Ah, el 33 viene, pero mirá. Acá hay pantógrafo, mate. Acá hay masas. Masas, listo. Se viene el 33, estamos avanzando, no siga más. Radialero volvió, así Otro que video. otro video, nos sacamos un peso ahí de encima que es aquella belleza, mirá lo podrido. ¡Déjalo! ¡Déjalo! Ay, te voy a matar, te voy a matar. Ay, boludo, que eso renegaba por un... Después de 6 meses del Astra en el canal arrancó. Bueno, tuvimos mucho tiempo. Vamos a ir bajando los tiempos. Poco, tuvimos mucho tiempo esperando el motor que venga y después tuvimos mucho tiempo para llevarlo al electricista porque no hay que ahorrar acá en Argentina, ustedes saben cómo es. Pero Acá no es un día para el otro, muchachos. nosotros no. Nos estamos viendo la próxima, querían contenido, volvimos con todo, le subimos la moto, el FIA 1, picada, el Astra, están todos. El Astra lo voy a ir armando yo, la motito, un mantenimiento lo voy a ir haciendo yo, el FIA 1 es de él. El 33 Yo no lo tengo vamos, nada. el 33 de los tres lo vamos haciendo entre los tres, así que contenido va a haber seguro. ¿O no? ¿Y ahora con qué seguimos? Ahora vamos a tener que seguir con el 33. Así que bueno, ahí tienen video del Astra, arrancó, anda, listo. Queríamos darle las gracias a Ger Iraeta, no sé si estoy pronunciando bien, a Gerardo, así que la verdad que muchísimas gracias porque nos dio una mano con el tema eléctrico. Yo estoy con un... Arrancamos con el Astra, siempre estuvo al pendiente y dando una mano en todo. Y yo estoy con el tema de computadora, midiendo cosas y con los testers y todo eso, y me está enseñando la verdad que un montón. Yo lo volví loco con preguntas y Yo- siempre estaba dispuesto a enseñar y sabe una banda. Yo también. Y me enseñó muchísimo sobre esto. Todo... Y bueno, anoche hablamos y gracias a él lo pudimos poner en marcha. Pues teníamos unos problemitas que el loco dijo, miren ahí, taca, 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 nosotros fuimos y anduvo el auto. Y a mí me pasó un montón, hasta me ha pasado video con cosas que, como pingo, arreglo esto y el loco te manda, va y anda, bro. Anda, güey. Así que Ger Iraeta, no sé si estoy pronunciando bien, te vamos a dejar en la descripción y muchísimas gracias por el aguante que nos estás haciendo, la verdad que es tremendo. Vos necesitas algo de electricidad, loco Genio, está. un genio. Y bueno, nos estamos viendo ahora sí. Nos vemos, gente.